Bako rama ipilgnok ia. Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantiko changsatai Jikoni Sangma Official YouTube channel-ona. Da·alba asam dake na·simang baksa kobor share ka·na gita re·baenga. Ian MP Stadium Turao wall-rangko ba ua stadium-ni wall-rangko bilka waani a·sel man·pakaha ine ba bi·ataniko man·aha ine da·alo koboro niksoenga ba man·soaniko chinga kobor on·atenga. Na·simang video clips-ba niangna gita man·gen. Anga dikdiksa na·simangna video clips-ko mesokatna gita namnikenga. Bako rama ipilgnok ia. Na·simang video clips-ko nienbani ma·siaha ine anga ka·donga. Da·alo ua wall-ko mikka waani a·sel man·pakaha ba bi·ataha. Uiako jerangan ia sambarango dongenga, uamangna neng·nikaniko man·engaha ine uamang da·alo pa·rakataniko dakenga. Mai dakbo moa mikka chimarangkode an·ching mande ong·achani gimin, moa mikka chimako darangba guarantee on·na gita man·ja. Unigimin badiana kingking aro mikka jime wagen ukode darangba ma·sija. Unigimin simsaknasan nangaia, an·ching simsakenchim ong·o basakobade man·ja. Nisoenggipa sakantiko mitela, da·alni kobor iarangsan ong·aia. Na·simang namnikenchim ong·ode video-ko like aro share ka·na gita man·gen. Aro mai dake nika na·simang koborrangko comments-o janapna gita man·gen. Aro saoba gital dake baode channel-ko subscribe ka·e aro gitalgipa notification-ko man·sona gita na·simang bell icon-rangko sikdepe donna gita man·gen. Sakantiko mitela, A·chik a·song tongpangchina.